subama tongkhe kai tor bonono subana buino hamjak ma tongkhe kai tor bonono hamjak na buino khairok ma tongkhe kai tor bonono khairok na buino rma tongkhe kai tor bonono rna Jisu sawhai hanai hamyani ago sunai ro kai toni hawa boro habanta mangala Jisu sawhai hanai hamyani ago sunai ro kai toni hawa boro habanta mangala borok ni man thai kurui kha borok ni sokat bokurui kha borok ni man thai kurui kha borok ni sokat bokurui kha buino subama tongkhe kai tor bonono subana buino hamjak ma tongkhe kai tor bonono hamjak na nok sungko jak khaini tam khlai nok paijak na busuk klayo busurok khani ni umor bisi 86 86 jong khana o mokolok khai kaham khai nukliya bisi nukliya sisine ya o da kon nung kono saklaina re musung daboni haste hapang sarkarong no bono tinjoko simi khairago dado bahai ka khalai thaga aw tingsa sabai maya gai je kono sungdi nana sone no bong toro thiga dakhi ase subasuro no akai bono ang jogajog khai maya busung dado nyomra thoka asangta tam sana musung tini doro chini tibramo thani sengkrak rok borori phekya je chuktui tam sana musung nung bong bagai akai hambai ribo jerang bisi saimaya yesu bonanya ang kahamne bakau song aja hambai kokni bong sagra gar gija Andu kai kokin de barma. nin cherai dong na Ni cerai kon cerai kle. do bahai kai baikha noro ajra bugu te bahai kai kadikha Sing mia wo na kai mia nong ni nogo borok kiri. Nogo anong borok ko cerai klangi kubun jaga sargo isa beranya thang tongo angbo. Ongkon nong ni kisai sargo baki jang khorjang no. Engkai ya dinyo soita kasa kasi rogo dewal agi kisa ngo mana Bangla phaye abo Bangla khub apu kuso eka kanggo engkai apu bagi dewal kisa terewui mia kai baikata dong kai nung je no mairung suba nai rong nung tam saklai nai bom bagai tam sak ano je mairung je ta ano subane rong no hambai maribo tam kai
abo ani nogo tak tini ting tongman bagi anu subam mana bagi mo kami ni bung kya sari mo kami ni bunga to posin tok saya pasen tok siya na hamba puila hambai sini media person sunga sunga tini hai sal hamia jora wati pambi bisingo na sungo sa logro magai sung media ro belake hamai maru tani mole sung saimaka sini 26 asram bari constituency ni bisingo khobjak nalia bari eba posin tok saya bisini ti sekatang kamini sini takuk popil deborma bini nok sung saimaka sung nuka phaye bini nok dewal nok hamjaya hamtaya tongmani nok ini sung nuka bo dewal pra kalai baikrup thaka baiman phole sung aro nuka tamo bongni je sukes tomorok abo sung sana thangkai pura berma hai mane khejoting thaka ajora sung je sama bisunge borok sarik sana jora mia borok nok ni nokodro bin bawa sung nok berai tongai thangborok borok dori tinong khai tini o je sukes jaga borok bawa hainong khamo hani sung tini kha khayo bokaro belai kosto nuka ba nangka sung abo nugoi amon bagai sung tebo nukaro bini je cycle bo samung khaisa man je bicycle cycle bo distam ka amon phole bo sangrok bini je samung khayo bo khaimian to amon bagai sung tini bono tamnai kapang ribe aphono maru sibo bono kisa ejina hin sung phaile jakka tei sung logi chini tosil saib no sung kisa information di tuka tei bobo bini verification khaikya abono sung tamnai sung asa khainai chin tosil dar ni bisin tikai borok bosang dino tebo kabang bongnok tangmana bagai ini rang pisa di phono borok kita help mantu ni jung tini poimango tei sung bosang dino borok sung tam khaina abo sung wan sungai sung saimono chini kopil bo kajak jak 30 bosong jak haipono bini ration card alada kuriko am bagai bini subi daro bo pura je tona maya phangmano tang himala sung saimono chini borok sung kagos ba je kono document khaina de kicha obehela tongo sung kajak phono bo bini ration card sukak de ko bin bawa bai baksun tongo am bagai joto bini facility maya phono kabang bo busuk joti maniman abo sung chesta khaina ni sung kha khaina de sung khamai